Masikubulise ke kwakhona, mbukeli we-Informa Digital TV. Kwimizuzwana nje ubonile sikubonisa kwakhona into kokubana usizi lusemilodwa emnqamlezweni kwiindwendwe zethu zalapha eMatatiyela. Emveni kokokubana namhlanje befike badantshwa apha kule ndawo, bashiyeka ngolo hlobo njengoba nibabona besahleli ngolu hlobo besahleli ngalo nangoku. Apha ke kuphambi kwepolice station ke yalapha eMatatiyela. This time abangenanga ngaphakathi, abakwazanga ukungena ngaphakathi because amapolisa akavumanga into okokubana mababe bayangena ngaphakathi. Uyokhumbula ke into okokubana ngolesibini lo sisuka kuye phaya kula maxesha alate bathe bakhutshwa apha kule police station emveni koba behleli iintsuku ezine zonke. Bakhutshwa apha kule police station, then ke ngoku bahamba balapha edolophini, sangayazi ke ngoku into yokokuba inoba bandawoni kanye kanye apha kule dolophu yaseMatatiyela. Kodwa kuyavakala ke into yoba bebekwenye yee-B&Bs zalapha ezintsuku ezimbini okanye ezintathu bengekho apha kule police station. Naba ke namhlanje sibabona apha. Into enzima ke yinto okokubana umama uMaria akafuni ukuthetha nathi, akacacise into okokubana ingaba mhlawumbi uzawuthini ke ngoku kule meko, because kuthiwa nangoku ikhona iteksi efikileyo eye yacelwa ngumntu uthile into okokubana mayizobathatha, ngoba unento ethi unosista wakhe oseShowe angathi aye kuye xa nothathwa apha asiwe kwelaa cala laseKwaZulu Natal apha esuka khona. Uyawukhumbula into okokubana kudala elibali siliphethe simbuza into okokubana ingaba usuka phi na, esitsho ke into okokubana usuka kwidolophu yaseMaritzburg, but kubengekasiniki thina into okokubana usuka ndawoni kanye kanye apha eMaritzburg. Kodwa kwezinye izinto kwabanye abantu ebebembuza siyeva into okokubana ubeke wakhona nakwi-Christian school esingalaziyo ke igama layo phaya eMaritzburg. Uthi ke bake bahlala phaya inyanga ezisibhozo zonke behleli phaya baze baphuma. Unento ethi ke uye wajikelwa ngabantu kwelo laseMaritzburg, wagxothwa, baphatha kakubi ngabantu. Asisazi ke isizathu sento kokubana abantu bamphathe kakubi, into kokubana inoba mhlawumbe bekutheni na. Uthi ke ulapha eMatatiyela kuba ezohlala eMatatiyela because iMatatiyela ibonakala njengendawo enge-peaceful, usayimaintaina namhlanje loo nto okokubana iMatatiyela i-peaceful and iMatatiyela ayina-crime njengendawo eziselantukeni, njengendawo idolophu ezinkulu. So basahlela apha ke nangoku. Kudala ke sibuza into okokubana ingaba mhlawumbi bazawuthini nangoku, because kuyabonakala into okokubana abanayo imali le yokusuka ke ngoku apha xa kuthiwa noba bafakwe eteksini baphindiselwe kuloo ndawo bavela kuyo. Bathi abanayo imali le yokubana baphinde kuloo ndawo besuka kuyo. Asibazi kuba bazawuthini njengoba belapha njengoku. Njengoba umbona nankuya umama uMaria usingele phaya, uthe uqonde into okokubana makaveze umqolo kunokokubana makazise ubuso bakhe akwazi ukuthetha nabantu. Kudala simcenga le veki yonke into okokubana makathethe live, athethe nani into okokubana ingaba mhlawumbi uthini. Sibona ubulumko ke kuyo into okokubana ude athi zithini questions, izolo besinaye, zithini questions esizombuza zona, so funeka singazibuza ezinye izinto. Uyabona nje ibiyimeko kwelolo hlobo. Wathi ke namhlanje wasithembisa nge-interview, kodwa ke namhlanje akasafuni ke ngoku into okokubana sim-interviewe, kodwa ke uhleli kule meko ayo. Amapolisa akanomsindo kakhulu because akayithandi le nto into okokubana kuhlale abantu abangaziwayo phambi kwepolice station ngolu hlobo. Amapolisa adenza umzekelo ke ngepolice station yaseNgcobo eyathi ya-athekwa. Ndingatsho ndithi umama uWeziwe Tikane ubelapha eMatatiyela izolo, ukhe waya wawubabona, washiya ke ethe uzawukathethe namapolisa kwiiofisi eziphambili ke kubona into okokubana mhlawumbi ingaba kungenziwa ntoni na, but kuyabonakala ke into okokubana akukabikho nto ithe yenziwa. Kuthiwa akukho instruction esuka ngasentla edilishana naba bantu njengoba sithetha nje. Ukanti ukhona uEric othile ekucaca uba mhlawumbi uyabazi kwela laseMaritzburg kwesi. Kwesi sikolo se-Christianity abathi bebekuso, kuthiwa ke ukhe wabangqina into okokubana uyabazi, ude athi abekho violent aba bantu aba. Nabo ke sifumene umnxeba wakhe lo, sazama into okokubana simfowunele, besingekamfumani, kodwa yinto ke ayithethileyo kwabo ebethetha nabo, into okokubana aba bantu abekho violent, bangabantu nje boxolo. Sijonge loo nto ke ngoku, into okokubana ingaba mhlawumbi bazawuthi nantsi imithwalo yabo ihleli apha. Ilanga liyatshisa, asibazi into okokubana batye ntoni kude kube ngoku, kube leli xesha. Akukho nto ke ithethekayo into okokubana kuzawuthini na. Now, to our English-speaking viewers, we are talking about the same story of the visitors that came to Muthathe. You remember they camped in this police station for almost 4 days. Then they were moved out of this police station on Tuesday night, and they had to go to a certain B&B here in town. But what we are hearing now is that the owner of the B&B just took them from her B&B and dumped them in front of the police station. As you can see now that they are staying here, they are sitting here not knowing where to go. We just heard that a taxi was called by somebody to come and pick them to Durban. But when the taxi was here, they said they do not have money to pay for the taxi. Mama Maria is always saying since yesterday or Wednesday, she's saying she's got a sister at Eshowe, but she does not have the cell phone number or the numbers for the sister at Eshowe. And now people are getting confused. They do not know whether this is the correct information or these are the right people. You can see they are wearing white. We asked them yesterday, why are they wearing white? They said it's their religion. They believe in God. So they always wearing white because they believe in the Holy Spirit. So that is the situation right now. These people are dumped here. They don't know what to do. They do not have money. They were supposed to be taken to Eshowe, but they don't have money to go to Eshowe. We don't know what is going to happen, but the police are very angry because they fear for their lives. They mentioned to us that we remember what happened at Engcobo. People like this, they attacked the police station, though they do not want to be attacked, which gives us a suspicion that maybe at the later stage they are also going to be removed from here. Well, that is the situation right now. Keep on liking and sharing Informa.